põhimõtteliselt ma jälle vlogin. Täielik torm, teed on täiesti libedad. Mina olen siis telestaksid nii. Oh my god, kui mõnus. Orgaaniline. Sul tuleb see nii hästi välja, Vicky, you're doing great, sweetie. Tere hommikust. Ei. Ma ei kommenteeri seda situatsiooni seal. Ma jõuan selleni üks päev kunagi. Ma pean aus olema. Tere tulemast tagasi, tore teid näha. Rõõm, et oled see videole klikkinud. Ma pean tunnistama, et meil on läinud viimaste nädalatega sisuloomis ja üleslaadimis graafik nagu täiesti sassi. Ma olen mingi miljoneid videot korraga filminud ja see nädal, kui ma nüüd ei eksi ja midagi vahepeal muutunud ei ole, räägime me podcastis koos Victoria ja Sydneyga erinevatel sisuloome teemadel, aga hästi tavainimese võtmes, mitte et me ei oleks tavainimesed, aga mitte ainult selliste sisuloojate, kes seda full time asjana teevad võtmes, aga ka nagu nende võtmes, kes võib olla lihtsalt Instagrami postitavad. Kuna meil selle salvestusega oli nii palju ümber liigutamist, siis põhimõtteliselt ma jälle vlogin. Ma lihtsalt võtan ikka veel sealt sõnasabast kinni, kui paljud teist mulle kirjutasid, et te tahaksid daily vloge näha. Ja hetkel mul see võimalus teile neid teha on, nii et ma kasutan seda ära, eks ole. See video on kõikidele, kellele mu vlogid meeldivad, on ju. Tänasest hakkas õues ametlik lumetorm, mis tähendab, et kõik mu plaanid õues pildistada on täiesti. Me otsustasime Lauraga, et me ei anna alla, me oleme täna loovad ja ma tahaksin kindlasti mingi paar pilti endast saada, sest ma väga üritan Instagramiga uuesti. Plus väikene haul, see konkreetne video ei ole kuidagi nende poolt sponsoreeritud, aga ma teen pilte Instagrami loosi jaoks. Millal see video üles läheb? See loos peaks juba üleval olema, nüüd mul pole aimugi, kas see on üleval, kas see pole üleval, kas see on üleval, see on juba läbi või on aega veel osaleda, ma ei tea, ma lihtsalt jagan. Ma tegin väikese koostöö Vogue Customsiga, kui te ei tea, siis see on üks Eesti kohalik bränd, tegelikult üks väga tubli noormees. Ma saan aru, et nüüd ta vist on palganud disainereid ka, aga muidu ta tegi suhteliselt kõikesta ise. Ta oli õhtu saates ka, by the way. Ja ta teeb custom ketse põhimõtteliselt. Ta vist kõige rohkem ongi teinud Nike Air Force ja Vans, aga ta teeb põhimõtteliselt ükskõik mida on. Ja me tegime temaga väikse collabi sellised, excuse me, esiteks mul oli kunagi valgeid Air Force olnud, mis teeb selle juba nii lahedaks. Ma lihtsalt tahasin teiega jagada, sest need on vist kõige lahedamad jalanõud, mida ma oman. Ja viimase ajal ma olen väga tahtnud step upida oma shoe game'i, nii et neid hakkame me täna pilistama. Aga enne kui saa pilistama hakata, peame me ennast natukene paremini riidesse panema ja valmis panema. Update! Esiteks leppisime me Lauraga kogu, et okei, teeme siukse mingi pilistamise päevaga, nagu ärme pane liiga valmis, oleme lihtsalt nagu norma outfit ja siis tuleb Laura välja täiesti full valmis, full glam, isegi soeng reaalselt. Mina üritan siin hakkama saada vähi. Me tegime enda esimese väikse photoshooti ära, mis oli siin autos. Ma poseerisin oma väikese pulgakommiga, mille ma sain Vogue Customsi sellest kinga karpist. Ta oli ülinunju sõike pakikene, siis seal olid kommiksed selles, mis oli väga mõnna. Hommikul oli täiesti veel normaalne ilm. No veits vaata, sadas lundi nii, aga nüüd on reaalne torm. Nagu selle paari tunniga, mis ma olin kodus, on õues täielik torm. Teed on täiesti libedad, nagu jumala õudne on sõita reaalselt, nii et olge ettevaatlikud. Nüüd tagasi kodus, minu valge pusa fit on endine ja ma tegin enne mõned detailipildid endast, mis mul meeldisid ja nüüd me tahame proovida ühte, kus mina panen nad jalga ja siis me pilistame põhimõtteliselt ainult mu jalgu ja siis mõnda ka full kehaga, mis selle lokatsioone näitmine meid tricky. Sa näed, Laura, nii hea välja reaalselt. See on täpselt see, et oleme nii nagu casual ja siis näeb siuke välja lihtsalt. Ma mõtlen, kus ma nendega käima hakkan, sest ma kardan, et mustaks teha. Ma isegi mitte ainult ei karda, ma tean, et ma teen need mustaks. Ma üldse pean võtma jalanõude puhastamise eraldi asjan ette, sest mul on mu roosad Air Forced ja mu just ostetud old schoolid juba täiesti soppased, sest tegelikult praegu ei ole üldse nagu hea käia. Issa, need näevad reast juba niimoodi valgetena nii head mu jalad veel ja veel nagu... Okei. Värisevad mul. Mu jalad reast. Shit.
Tere hommikust kõigile! Kui te eeldate, et ma mäletan, kus see vlog pooleli jäi, siis ma pean teile pettumust valmistama ja ma ei mäleta. Aga ma tean, et ma pick upin selle nüüd, et minna selle nädala, kui te seda vaatate, selle nädala podcast episoodi salvestusele. See on esimene salvestus, kus meil on kaks külalist, ehk kus minuga meid kokku kolm. Meil tulevad küll YouTube'id, Vicky ja Sydney. Hommikul meil oli tegelikult juba mitu errorit selle lokatsiooniga. Me pidime algselt salvestama meie vanas Greatly studios, et nagu for the nostalgia, ja. Aga siis sellega läks ootamatult väga pekki ja me ei saa seal ikkagi salvestada ja nüüd Vicky oli nii lahke ja me saame Bolti kontoris salvestada, mis on teistpidi omakorda nostalgia, sellepärast, et me salvestasime Kirsi Chillit seal Vickyga alati, nii et igatepidi on täna tore, see on mainus salvestus ka täna, peaks olema suhteliselt chill. Ma näitan teile oma OOTD-id ka, ma olen kind of proud. Kuna Vicky käis just silma opile, ta ei saa meiki kanda ka midagi, siis me otsustasime, et me oleme kõik väga chillid täna. Mul on minu must Nike pusa, selline Fanny Pack Laura oma, ma ei tea, kus see pärit on, I wish I knew. Sellised Laura teksad, mustad, veits laiemad, on HM-ist, kui ma ei eksi. Ja siis sellised kahevärvised sokid ka. Ma võibolla panen siia enda need Vogue Customs jalanõud, aga võibolla on õues veel nii sopal, et ma ei taha neid ära rikkuda. Igal juhul limo suht nagu badass outfit, ma ei hakka valetama. Ja meil on seekord varustuse jaoks, ma võtsin oma isa vana kaamerakoti ja see on reaalselt täpselt siuke suurus, aga mul mahtus kõik siia ära, ma olin täiega uhke selle üle ja see kaamera on käes ja see on tegelikult ideaalne. Filmisesse. See on üks kõige suuremaid nagu sellise... Kas ta kajama jagub? See on kinnine ruum, et ma ei taha... Aga ta on ikkagi suht väike, see ma ei usu, et siin kajama hakkab. Kattaks välja, aga Nii, sa võid rääkida. No, mina olen siis telastaks Sydney. Ja kui me valmis olema? Valmis, Uhke. Valmis? Tere. Ning tere tulemast kuulema Seinast Seina podcasti. Mina olen Maria, teie podcasti host. Ja tänane episood on esmane katsetus salvestada siis kahe külalisega. Küsin otse, et mis te arvate, mil määral sisulooja oma sisu eest, mida ta postitab, vastutab? Ma arvan, et iga inimene üleüldiselt juba vastutab selle eest, mida ta postitab ja sisuloojatel, kellel on see jälgijaskond, kellel on inimesed, kes vaatavad neid kui kas siis iidoleid või kuidagi tähtsamaid inimesi, siis kindlasti vastutab. Aga see, mida sina jagad, on alati iga inimese vastutus ja sisuloojal see lihtsalt on nii palju nagu kordades suurem. Iga kord, kui mul intervjuudes seda küsitakse, ma ütlen, et ma 100% vastutan sellest, mis ma ise välja panen, aga nagu ma ei vastuta selle eest, kuidas inimesed seda vastu võtavad või mida nad selle infoga peale hakkavad. Väga hea lõppu point, Victoria. Ma arvan, et see on suurepärane punkt, kus lõpetada ja teiga kuuleme juba järgmisel nädalal uue episoodiga. Tšau! Tšau! Kõelge oma emotsioonid ka kohe. Emotsioonid? No vahepeal ikka läks veis lappama, sest suhtes, et mul mõtted jooksid täiega kokku vahepeal, aga mul on tunne, et kolmeks on ikka nii lihtne. Sa saate juhine, sa lihtsalt viskad küsimuse teie peale, et te räägite. Mul on hea meel, ma pidan liiga palju siin puterdama. Ja Mart, ma jäin rahule. Mulle meeldib kolmekesi just see, et kui on mingi küsimus, mille osas sa kohe ei oska vastata, siis teine räägib ja siis samal ajal saad mõelda. Plus seal tekib nii palju uusi ideid, et kui ma olekski võibolla teinud nagu ainult üksinda, siis jääb ainult minu vaatepunkt, aga ma arvan, koos me just laiendasime, oligi, et nii palju uusi ideid tekis, mis oli mega äge. Ja teine asi selle podcastis on see, et vahepeal kui oli mingi teema, mis mulle väga südamelähedane oli, siis ma unustan ära, et ma räägin podcastis, ma pean rahulikult, ja siis ma hakkan liiga kiiresti rääkima, ja siis mul nagu sõnad jooksavad kokku, seega paari koha peal ma ise tundsin, et seda tahaks tegelikult uuesti rääkida, aga ma loodan, et te andestate ja saate aru, et ma lihtsalt olin nii kirglik. Tori Villik, my apology video. Mulle väga meeldis, ma olen veits lukus, sest et ma olen nagu täiega hämmin, kus ma ei saa oma mõtetest täpselt aru, siin oli nii palju kõike informatsiooni, asja, no ma nagu ei tea, et kes ma ikkagi olen, et ma just räägin, et ma mingi täiega self-aware, mingi õppisin ennast tundest, nüüd ma olen mingi
Aga üldiselt oli väga tore. Mul on tunne, et tavaliselt, kui me näiteks You Chicke filmisime, siis meil oli filmi, mis aeg me tegime selle ära ja selle filmise käigus tuli nii palju teemasid, et ma oleks tahtnud veel nii palju arutada ja me polnud selleks aega, aga täna me võtsime selle aja, me saame nüüd rahulikult lõunat süüa muljetada ja mul ongi tunne, et kuna see teema oli nagu meile nii südamelähedane, siis seal tuli veel nii palju mingid mõtted ja mul on tunne, et see, me nagu jätkaksime oma podcasti episoodiga nüüd hiljem arutleme veel edasi, aga ja kindlasti minge kõik kuulama, kes seda veel teinud ei ole. Jätkame sarjaga Behind the Scenes Pildid. Vaatame, kui pro Sydney sõnas on. Tundub, et ta on seda varem teinud. Orgaaniline. Kord on kätte jõudnud Victoria juurde. Sündinud sisulooja. Oh my god! Victoria on see... Ei, see naer! See naer! Viki on see, kellelt ma õppisin selle. Vaadake, kui hästi ta seda teeb. Sul tuleb see nii hästi välja. Viki, you're doing great, sweetie. Kannatavad ikka või? Oh my god, kui mõnus. Ma pean tunnistama, et Bolti kontor on endiselt. Vähemalt tundub mulle üks kõige mõnusamaid kohti, kus töötada. Ja ma kujuta ette sa lihtsalt. Tuled hommikul tööle sellistesse kontoriruumidesse. Sul on mingi selline suur sööklasin ja siis sul on kiigud. Nagu ma mingi... Sa on laua tennise laud ka. Jaa, ja siin nagu... Oh my god, reaalselt, kas te teete nalja muga? Nagu ma kiigun endale mõistusi ja ideed pähe. Nüüd on ma, et Bolti vetsu experience on endiselt 10-10. Kell on vahepeal saanud juba 4. Me põhimõtteliselt oleme lõpetanud salvestusega. Siin juba käivad igast teised inimesed ka siit kontorruumidest läbi. Ja ütleme nii, et energia on suhteliselt läinud, pea rääkimisest valutab nagu ikka. Hea meel on koju minna. See on selline täite klipp siin, et ei lõpeks ootamatult see Bolti materjal ära. Ja ma ei tea, eriti lõpus laupäev tuleb kodus videot monteerides ja episoodi üle kuulates. Spoiler alert selles laupäevas, mis siit jätkus, polnud tõepoolest mitte midagi erilist. Reaalselt kogu mu aeg, mis ei lähe videotale, läheb õppimisele hetkel 12 klass huueks ole. Ma mainin seda järgmistes videotas palju, aga meil on plaan ikkagi ka külalistega rohkem videoid teha, lihtsalt praegu on juhtunud, et need vlooge on hästi palju, aga samas mul aru saanud, et teile ka meeldib, nii et see on lihtsalt neile, kes mõtlevad, kas ma vahetsin tegelikult formaati, ei, meile sattusid külalised, kellega me ei tahtnud väga nagu videoid teha või selleks ei olnud head formaati ja samuti ka hetkel minu ajagraafiku tõttus on ainus viis, mida ma olen saanud teha, aga ma pean ütlema, et me oleme salvestanud ühed mu kõige lemmikumad episoodid üldse ja need lähevad teie jaoks juba päris varsti üles, nii et ärge kaotage lootust ja näeme teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!